Haf ac Osian gan Maisie Paradise Shearing. Addaswyd gan Elin Meek. Cedwyr pob hawlfraint. All rights reserved. Diolch i'r Dref Wen am ei cydweithrediad. Thank you to Dref Wen for their cooperation. Roedd Haf ac Osian yn ffrindiau gorau. Roedden nhw wrth eu bodd yn chwilota gyda'i gilydd. Bydden nhw wrthi o fore gwyn tan nos yn mynd ar anturiaethau yn yr ardd. Bydden nhw'n cael hwyl a hanner gyda'i gilydd. Bydden nhw'n ffrio weithiau ac yn pwdi, ond bydden nhw'n ffrindiau eto, mewn dim o dro. Un prynhawn dioglyd, meddai Haf. Dwi'n meddwl y dylen ni fynd i weld y dref fori Osian. Rhaid bod llond y lle o anturiaethau newydd i ni yno. Doedd Osian ddim yn gwybod beth i'w ddweud. Roedd e'n gwybod bod rhai pobl yn ofni'n adroedd, hyd yn oed rhai fel fe. Oedd ddim yn beryglus. Felly doedd erioed wedi mentro ymhellach na'i gartref neu'r ardd. Roedd Osian yn gweld sut roedd Gareth drws nesaf yn syllu arno dros y ffens, a sut roedd y postmon yn rhoi ei lythyrau drwy'r drws. Os mai dyma sut roedd dau berson yn teimlo amdano, beth fyddai tref gyfan yn ei feddwl tybed. Paid â phoeni Osian, meddai Haf. Rwyt ti'n arbennig, dim ond pobl ddwl gas fydde ddim yn hoffi rhywun mor wych a ti. Bant â ni! Ond gwelodd Haf ac Osian fod y dref i gyd yn ddwl iawn ac yn eitha cas mewn gwirionedd. Edrychwch! Sa'n ôl! Wa! Paid edrych! Redwch! Nŵdl! Selsig! Neidir we! Cadwch draw o'r caffi! Doedd Haf erioed wedi gweld Osian yn edrych mor drist. Roedd hi'n teimlo'n grac iawn am hyn. Sut gallai pobl fod mor gas? Paid â phoeni Osian. Mae pobl yn ofnus oherwydd dydyn nhw erioed wedi cwrdd â neidir, dyna i gyd. Dydyn nhw ddim yn dadnabod i eto. Beth am fod yn ddewr a rhoi cynnig arall arni? Doedd Osian ddim yn teimlo'n ddewr iawn, ond doedd e ddim eisiau siomi Haf chwaith. Ac felly dyma Haf yn cerdded yn syth i mewn i'r siop agosaf, siop trin gwallt Selwyn. Gwena a dweud helo. Maen nhw'n ôl! Pidwch dangos ein bod ni yma. Ceiwch eich llyged. Helo, meddai Haf. Newch chi dorri fy ngwallt, please. Ac mae Osian fy ffrind eisiau siampŵ. Siampŵ? Roedd Osian yn ofnus iawn, ond yn union fel roedd Haf wedi dweud wrtho. Dyma fe'n gwenu ac yn dweud, helo. Helo. Roedd Selwyn yn torri gwallt yr un bobl drwy'r flwyddyn gron. Felly, nad oedd gwallt gan Osian, roedd Selwyn wrth ei fodd yn cael sgwrsio rhywun newydd. Roedd Osian yn edrych yn wych ar ôl cael siampŵ hefyd. Dywedodd Selwyn wrth ei gwsmeried a'i ffrindiau i gyd, a dywedon nhw wrth ei ffrindiau hefyd. Nesaf, aeth Haf ac Osian i siop o lwynion Sally. Helo, meddai Haf. Hoffwn i fwrdd sglefrio am mi ac o lwynion i Osian os gwelwch chi'n dda. Unwaith eto, roedd Osian yn ofnus. Ond yn union fel roedd Haf wedi dweud wrtho, dyma fe'n gwenu ac yn dweud, helo. Helo. Roedd dod o hyd i'r olwynion perffaith i Osian ychydig yn fwy anodd nag arfer. Ond ar ôl i Sally ddod o hyd i'r ei cywir, roedden nhw'n berffeth. Dywedodd Sally wrth ei ffrindiau i gyd, a dywedodd pawb yn y parc sglefrio wrth ei ffrindiau. Waw! Dwi eisiau bod fel Osian. Hoffwn ni ddysgu gwneud hynny. Aeth eisiau bwyd arna ti. Tybed fydda i'n gallu gwneud driciau hefyd. Ydy yn fod yn dod i'r ysgol? Llachwch! Dewch i'r parc! Mae e mor cŵl. Ar ôl chwarae yn y parc, dywedodd pawb wrth Haf ac Osian am ddod gyda nhw i gaffi Catrin i gael cinio. Tro diwetha ges i jeli. A bananas a dost.
Roedd gwneud ffrindiau a bod yn ddewr wedi codi chwant bwyd ar y ddau ohonyn nhw. Roedd Catrin y cogydd yn poeni oherwydd doedd hi erioed wedi gwneud cinio i neidr o'r blaen, ond roedd Osian yn dwlu ar bob math o fwyd. Y noson honno, cafodd Osian fynd i aros yn nhŷ haf. Buon nhw'n siarad fel pwll y môr am y diwrnod gwych gawson nhw. Dyna'r antur fwyaf erioed. Yna, o'r diwedd, eithon nhw i gysgu yn hapus braf. Nos da haf, cysgan dawel Osian. Wedi hynny, treuliodd Haf ac Osian bob dydd gyda'i gilydd, yn chwilota ac yn mynd ar anturiaethau. Weithiau, dim ond nhw eu dau oedd, ac weithiau roedden nhw'n mynd i gwrdd â'i ffrindiau yn y dref, lle roedd croeso cynnes bob amser. Bore da! Fydd angen siampŵ arno fe? Bip, bip. Helo! Osian! Osian! Dewch i gael cinio. Haia Haf ac Osian. Daeth ei olwynion?